Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong mehteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh activity. Soahng koaros kupwuren Kauno. Ih me kapikadahla oh sampah. Ketikihong audepe koaros me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong mehteikan oh karakarahk. Soahng koaros kupwuren Kauno. Ih me kapikadahla oh sampah. Ketikihong audepe koaros me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong mehteikan oh karakarahk. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong mehteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh activity. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong mehteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh activity. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepidahr ale wini pahn solahr kak kadaur soumwahu wet, ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me koasoandi soumwahu limengmeng de TB kin patohda public health de ni dispensary kan ni sohte isepe. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kak eker public health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang public health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. It's my first time. Maralmadu. Yang it's my first time. It's my first time. first time. It's my first time. Ei, ke koaros rehn. Lao pamata ma kotuta na. Oh, tawe soangen na. This song represents 691 by R&B. kamehlele, ia pwihn se sairki, me mier me, me pahn wia weliepei reh. Nan eri nan somipa, kindoi, usambaliweri. I sohte pahn tingino, wehwehn pilipil men kindoi sang ie. Ni kowe, I men kandahdohng ie nan omw lamalam. I men ngehwehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahn tio, ni kowe. En kandahdohng ie nan omw lamalam. I men kin wehwehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahn tio. Me pahn wia weliepei reh. Nan eri nan somipa, kindoi, usambaliweromwe. I sohte pahn tingino, wehwehn pilipil men kindoi sang ie. Ni kowe, I men kandahdohng ie nan omw lamalam. Pwe I en kak wehwehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahn tio, ni kowe. I men kandahdohng ie nan omw lamalam. Pwe I en kak wehwehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahn tio, ni kowe. see the clouds. I look down on the ground and I see the rain go down the drain. Fly away on Beqa Airways, fly me high to Ibiza sky. Whoa, we're going to Ibiza. Whoa, back to the island. Whoa, we're gonna have a party. Whoa, in Iang mwurin sawas kaselehlie, re ketin kamwkamwait sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Iei kisehn radio Paipel en FSM me patohwan Pohnpei, me kin patohwan kadkadarohng iet tungoal ngehn sang nan kousapw Dirapap Dilenier Wein Net. Ni Clerks 449, kapildan sapwellimomwi tungoal mehn kapehse kan. Nan mehn kapehse kan live feed, YouTube oh Facebook, cable TV channel 72, website v6ah.com. Mwurin sawas mwahu en rahnwet, V6AH patohwan patohiengehr nan live broadcast en liki met me pidada kasarawipen kaulahn Samatail Kerian Kepina Kapw, me ahpwtehn sekla nan conference room en Kepina en Wein Pohnpei, ong the Honorable Earlene S. Moffitt, ni eh patohwan angehr kaulahn pwukoa ong Kerian Kepina en Wein Pohnpei. Sapwellimar V6AH Radio me patohwan wia tungoal kaping lap ong tohn wehi, oh pil patohwan pwukoa pwurehng kan en ketin ieiang kiht nin soutik en rahnwet. Ni atail pahn pil ketiong patohieng nan live broadcast en liki met me pidada kamwadong en Kaselehlie Cup Tournament 2025, me wiewiawi de me tepda wiawi July 11, oh pahn imwisekla lakapw July 19. V6AH ansou kiset tungoal kihda ansou mwahu, pwe I en kak en patohwan wiliandi Board of Directors, Commissioner oh staff kan en V6AH, oh patohwan kasamwoiong lukehiong tohn wehi pokon en Pohnpei me sohte kak en ketido patohdo kan ong nan loas me patoh Spanish Wall nan Kolonia, oh iang mahsanih kamwadong kan pwehki patohwan koapworopworki me irail mwahnakapw oh peinakapw kan me wiewia kamwadong wet, palilaud irail patohwan Pohnpei, oh pil palilaud irail patohsang wehin liki, pwe ren iang en towehda Kaselehlie Cup Tournament me iei kamwadong en Iakiu 2025, me hosted sang LP Gas. Iei me lehiong sapwellimar radio en Pohnpei, Radio V6AH, men luke oh kasamwo irail ko me sohte kak en iang ketido kan nan kak en sansal me nan kapehse, mehn kapehse kan en V6AH Radio, kamwadong wet de kamwadong pwukat pahn patohda nanleng ong nan mehn kapehse kan en AM radio, live feed, YouTube, Facebook, cable TV channel 72, website v6ah.com. Pwehki irail kan me pil patoh maslikin wehin Pohnpei, arail pil iang tihwukilahr oh men iang patohwan kamwadong en Iakiu me wiewiawi wehin Pohnpei, a kamwadong kan en soutik en rahnwet pahn patohda live ni kuloak 6 patohla. A iei met me I men patohwan wiliankihdi V6AH Radio ansou kiset, oh patohwan kapehse ni atail kaimwisekala live broadcast en liki ong me pid kasarawien kaulahn pwukoa ong Kerian Kepina, oh ni kuloak 6 kitail pahn ketla ketin mwahngih de karongepene kamwadong kan, pweidahn kamwadong kan en Iakiu nanpwungen irail team en Pohnpei kan oh irail team me patohsang wehin liki, lih ohl ni soutik en rahnwet. Kalahngan en kupwur koarusie, me maing ko, minit 21 mwohn kuloak 5. Special dedications ong irail akan koaros me patpatohte nan team en Iakiu, me pahn kamwadong pwohnget, irail kan koaros me pil dohier sang nan tournament wet, ni mehlelo irail akan me pahn kamwadong nan soutik en rahnwet. Good luck ong team koaros. Kaselehlie.